Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sayyiduna Hamzah radhiyallahu anhu tawi kiku mertelaken Gusti kita rupane sahabat Hamzah radhiya muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anu saking Hamzah. Wa min karamatihi lan iku saking pira-pira kramate Sayyidina Hamzah. Ma utai barang akhrajahu ingkang riwayataken ing ma sapa Al-Hakim Imam Hakim. An Ibnu Abbas saking Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa mengkono Ibnu Abbas ngendikane kala ngendika sapa Sayyidina Hamzah ngendikane kutila Hamzah junuban. Kutila den pejahi sapa Hamzah tu Sayyidina Hamzah junuban hale keadaan junub. Faqala mangkono ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane ghasalatul malaikah wa salathu ngedusi ing Sayyidina Hamzah sapa al malaikatu sapa malaikat. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Ibnu Sa'ad Anil Hasan saking Imam Hasan. Kala ngendika sapa Al Hasan ngendikane kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane laqad ra'aitul malaikata taghsilu Hamzah. Laqad ra'aitu yakti teman-teman ningali sapa ingsun al malaikata ing malaikat taghsilu khale ngedusi sapa malaikat Hamzah ing Sayyidina Hamzah. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Al-Baihaqi anil Waqidi saking Imam Waqidi yen anna Fatimah ing temen sedune Sayyidah Fatimah Al-Kharra'iyah gang bangsa Kharra'iyah iku qalat ngendika sapa Fatimah ngendikane zurtu kubra Hamzah ziarah sapa ingsun kubra Hamzah ing kuburane Sayyidina Hamzah. Faqatimtu atau fakultu mengkono ngendika sapa ingsun assalamu alayka ya amma Rasulillah. Ta keselamatan iku alaika muga tetep ing atase panjenengan ya amma Rasulillah pamane Rasulullah. Fasami itu mengkono midhang sapa ingsun kalaman ing pengendikan. Radda ingkang jawab salam apa kalam alaya ing atase ingsun. Jawabine waalaikumsalam warahmatullah. Ora itu lan ngimpi sapa to ningali sapa ingsun fi kitabil baqiyatus sholihah ing dalam kitab al baqiyatus sholihatil arif billah kedua ulama kang ma'rifat billahi kelawan Allah. Sayyidi rupane Gusti kita Syekh Mahmud Al-Qurdi Asy-Syaikhani ngendikane nuridu penazil nazilu ngono ya hale manggon atau ingkang manggon
sapa mengkono kita al-Madinatul Munawwarah ing kota Madinah al-Munawwarah. Ngriwayataken yen annahu temen setuhune Syekh Mahmud Al-Kurdi zaraiku ziarah sapa Mahmud Al-Kurdi kubra Sayyidina Hamzah ing kuburane Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu. Falamma sallama mongko semangsane uluk salam sapa Mahmud Al-Kurdi alaihi ngatasi Sayyidina Hamzah. Sami'a mongko midanget sapa Mahmud Al-Kurdi biudunihi kelawan kupinge Syekh Mahmud Al-Kurdi. Krungu samaan kelawan krungu temenan muhaqqaqun ingkang den nyatakaken. Krungu raddas salami ing dijawab ing salam alaihi ngatasi Mahmud Al-Kurdi. Minal qabri saking kuburan. Wa amarahu lan perintah sapa mengkono-mengkono wa amarolan perintah sapa Sayyidina Hamzah ing Syekh Mahmud Al-Kurdi ayu samiya yento jenengi sapa Mahmud Al-Kurdi ibnahu ing putrane Mahmud Al-Kurdi dijenengi bi ismihi kelawan arane Sayyidina Hamzah. Fajahu mongkonuli teko ing Syekh Mahmud Al-Kurdi to lahir ing Mahmud Al-Kurdi sapa gulamun anak lanang. Fasamma mongkon jenengi sapa Mahmud Al-Kurdi ing gulam dijenengi Hamzah ing aran Hamzah. Wa dzikra lan den tutur ing dalam mengkono-mengkono dalam mengkono kitab Al-Baqiyatus Shalihat. Aidan halimane apa anna teman sedaya Mahmud Al-Kurdi ku salam mauluk salam sapa Mahmud Al-Kurdi lan nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi muwajahatil hujrati dalam ngarepe pesareane kanjeng Nabi asyarifat ingkang mulya. Faradda mongkono linjabi sapa kanjeng Nabi alaihi ngatasi Mahmud Al-Kurdi assalamualaikum salami. Sami alami dangat sapa Muhammad Al-Kurdi dalika ing kono salam samaan kelawan ngrungu temenan muhaqqaqan ingkang den nyatakaken la syakka ingkang ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalem kono samaan. Wa dzakara lan utur sapa Syekh Abdul Ghani anna balisi fi syarhi salatil ghaus in dalam nyarai salate Imam Ghaus Al-Jilani. Innahu teman satu hune mengkono Syekh Abdul Ghani iku istama'a iku kumpul sapa Syekh Abdul Ghani bi Syekh Mahmud kelawan Syekh Mahmud Al-Madhkur ingkang den tutur fil Madinatul Munawwarah kumpul ing dalam Madinah Al-Munawwarah sanata khamsin ing dalam tahun kaping 5 ba'dal mi'ataini ing dalam sawise 200 wal alfilan 1205. Pada'ahu mengkono ngundang sapa mengkono ngundang sapa mengkono Syekh Abdul Ghani ing Syekh Mahmud Al-Kurdi diundang ila baitihi maring daleme Abdul Ghani. Wa akramahu lan muliakan sapa Syekh Abdul Ghani wa Mahmud Al-Kurdi. Wa akhbarahu lan ngabaraken sapa Syekh Abdul Ghani wa Mahmud Al-Kurdi anahu teman setuhune mengkono anahu ing teman setuhune mengkono Syekh Mahmud Al-Kurdi istama kumpul sapa Mahmud Al-Kurdi bin Nabi kelawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh kumpul yaqadzatan hali kondisi
melek tegese mboten tilem miroron kelawan bola-bali. Wa ana temen setuhune Syaikhul Ghani sadaqahu ikum beneraken sapa Syaikhul Ghani ing Mahmud Al-Qurti idzalika kelawan kono ijtama lima krono barang ro'a ingkang ningali sapa Syaikhul Ghani min alamati sidqi saking alamati beneri mengkono Syekh Mahmud Al-Qurti. Waqat istafaitu lan teman-teman amrinu wa nisapingsun al-kalama ing pengendikan ala ru'yatin nabi ngatasin ningali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kadatan halimla wa manamanan hari turu fi kitabi dalam kitab ingsun rupane kitab Sa'adatud Darain fi sholati dalam mertelakan maca sholawat ala sayyidil kaunaini ngatasi gusti ning bangsa jin lan manungsa bima kelawan barang la adunu ingkang ora ana sapa ingsun ana ing temen setuhune mengkono kalam iku istama'a iku dadi kumpul apa mengkono kalam qablahu ing dalam sadurunge kitabi dikumpulna fi kitabin ing dalam suci kitab. Selanjutnya adalah menerangkan karomahnya Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah adalah salah satu paman baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kebetulan masuk Islam. Jadi kanjeng Nabi pamane kathah. Ya, wonten sing Islam, wonten sing kafir. Kafir seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Ya. Sing Islam diantarane kaudine Sayyidina Hamzah. Lah Sayyidina Hamzah adalah orang yang ikut hijrah dari Mekah menuju kota Nopo Madinah. Sehingga Sayyidina Hamzah ini paman Nabi yang juga ikut perang waktu itu, baik perang Badar ataupun perang Uhud, terutama perang Uhud ya, yang terkenal. Nah, ketika perang Uhud Sayyidina Hamzah terbunuh, seperti yang kemarin pernah saya cuplik. Sayyidina Hamzah terbunuh di perang Uhud sehingga badannya berlumuran darah. Dan waktu itu Sayyidina Hamzah dikuburkan dengan apa adanya, dengan pakaian perangnya, ya, tidak dibersihkan atau tidak dimandikan, karena memang ajaran syariat Islam siapa yang mati syahid, apalagi syahidnya syahid dunyan wa ukhra, dunia akhirat, anak mati dalam peperangan, maka jasadnya tidak boleh dimandikan, ya, harus tetap seperti semula walaupun berlumuran darah, karena tujuannya adalah biar nanti di akhirat darah itu akan menjadi saksi bahwa yang bersangkutan betul-betul mengikuti perang atau jihad fisabilillah. Nah, ketika Sayyidina Hamzah telah dikuburkan, ya, Sayyidina Hamzah Ibnu Abbas berkata bahwa Sayyidina Hamzah itu mati dalam keadaan junub.
Ya wallahu alam waktu itu sebab junubnya karena apa. Tapi yang pasti mungkin dia berangkat perang itu yang pasti kondisinya junub. Apakah junubnya mulai dari rumah atau ketika di base camp, ya Allah alam. Ya. Karena kaum muslimin ketika perang itu biasanya memang tidak khusus seorang kaum pria yang mengikuti perang. Jadi umum, pokoknya kaum muslimin muslimat yang sudah cukup umur, yang sudah mukallaf, wajib baginya ketika ada seruan perang, maka wajib baginya untuk mengikuti perang. Nah, adapun masalah tugasnya ini menyesuaikan. Nek wong lanang sing wis gede-gede iku mengangkat senjata, berada di bagian terdepan. Kemudian kalau perempuan bagiannya di belakang. Ono sing tugase masak, wonten sing tugase nabuh, terbang. Ya, karena memang untuk penyemangat itu kadang-kadang ditabuhi terbang barang. Jadi sing lanang-lanang nyabet ke pedang, sing wedok-wedok nang mburi iku nabuhi napa terbang. Berarti roame semangat ya. Nah, setelah ada yang mengatakan bahwa Sayyidina Hamzah itu terbunuh dalam keadaan junub, kemudian Kanjeng Nabi Muhammad SAW berkata, ghasalat hul malaikah. Sayyidina Hamzah benar junub tapi telah dimandikan oleh malaikat. Ngetusi malaikat ya ora ketok. Ya, ora ketok. Karena secara syariat dhahirah tidak boleh dimandikan karena mati syahid. Tapi secara hakikat Kanjeng Nabi mengatakan beliau telah dimandikan oleh malaikat. Ya. Nah, ini juga termasuk salah satu ajaran Islam yang harus kita percayai. Kita harus percaya bil ghaib, dengan sesuatu yang ghaib, seperti yang disebut dalam surah Al-Baqarah bagian pertama, menika alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi. Siapa orang-orang yang beriman? Orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang percaya dengan hal-hal ghaib. Ya, seperti niki Kanjeng Nabi wis ngendika wis didusi malaikat. Ya wis kudu percaya. Ya, walaupun kita tidak bisa melihat. Karena memang ketika Nabi Dese Sugeng itu banyak kejadian-kejadian yang sifatnya gaib, seperti salah satunya yaitu turunnya wahyu, turunnya wahyu oleh malaikat Jibril. Itu sering terjadi interaksi antara malaikat dengan Kanjeng Nabi. Yeah. Kemudian lagi nikahnya Kanjeng Nabi dengan Sayyidah Aisyah. Nikah Kanjeng Nabi dengan Sayyidah Aisyah itu pertama kali nikah itu yang nikahkan adalah Yang nikahkan adalah Allah Subhanahu wa taala, disaksikan oleh para malaikat. Yeah. Tapi wong Sayyidah Aisyah isih dolan-dolan, isih cilik. Yeah.
orang dolan-dolan Nabi dawuh atas tarikh atau sejarah yang pernah kula baca, hanya Nabi dawuh dening Bapak Sayyidah Aisyah menika Abu Bakar As-Siddiq bahwa anaknya telah dinikahkan padaku. Siapa yang menikahkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ning mergo Kanjeng Nabi terkenal Al-Amin, terkenal orang yang bisa dipercaya. Kemudian kebetulan Abu Bakar juga orang yang as-siddiq, orang yang apapun yang dikatakan Nabi dia pasti percaya. Maka begitu dikabari Aisyah telah dinikahkan padaku oleh Allah, maka ya otomatis Abu Bakar percaya. Tapi ya sampean aja coba-coba niru. Sampean ra ngomong-ngomong teko nang ngene calon mertua camer. Ya. Waalaikumsalam. Bapak, pokoknya Bapak mau nggak mau anak Bapak sudah jadi istri saya. Loh kok bisa? Iya. Sebab saya bermimpi saya telah dinikahkan oleh Allah Subhanahu. Yang ngimpimu itu sing garake masalah. Ya bisa jadi kamu ngimpi, tapi kan mimpimu itu tidak bisa jadi hukum. Beda dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ini pengimpi oleh-oleh wae. Saking ngempete lenahan sing kok kego ngimpi sampean seakan-akan sudah napa menikah. Tapi biasanya nek nikah niku mboten ngimpi nikah jane nggih. Nek pancen judule biasanya ngalamate mboten ngimpi nikahan. Tapi ngimpi dicokot ula. Oh. Ini cokot ula, keri ula apa iku? Ula pirang-pirang. Ula kadut, ula weling, ula lariangon, ula sawah. Macam-macam. Ya. Hari kowe ngimpine ngimpi apa kok? Ngimpine ngimpi ula kadut, oh berarti lemu. Ngono ya. Ya ula kadut kan ndase cilik tapi awake gede. Ngimpi-ngimpi ula kobra. Aduh bahaya iki. Wah. Jawani-wani ngimpi ula kobra wis salah sithik ae kowe di napa? Ula kobra kan dahsyat nggih. Salah sithik ae kowe di mangsa habis-habisan mulai. Nah, niku nek ngimpine ngimpi ula. Biasane ngalamate nikah. Alamat nikah niku kula nate maos ngalamat ula niku ngalamate nikah niku nek pancen ulane nyokot. Ulane nyokot sampean. Tapi nek ulane wing delengke tok, sampean ngerti ulane kur delengke tok ngoten niku. Wah, itu malah bahaya. Ya berarti sampean arep oleh fitnah sing gedhe. Nikah ora tapi kebayang terus. Kan repot. Ya, kebayang terus tapi ora rapi-rapi akhirnya dadi napa fitnah. Mulane nek iso engko nek sampean ngimpi weruh kula langsung dicedheki wae ndang cokot ngono. Tawa-tawa kudune. Aja meneng wae sampean kudu didelengke tok ya bahaya malah. Ya, itu yang disebut dalam takbirur napa ru'ya. Ya. Kalau ya suatu saat penting iku takbirur ru'ya ning enten kitabe. Ya. Artinya apa?
Ketika kita sudah tahu takbirur ru'ya itu, ketika kita mendapatkan mimpi yang bagus, niku nek iso aja diomong-omongke wong. Ya, simpan dalam benak kalian masing-masing. Karena likulli ni'matin mahsud. Setiap nikmat itu pasti ada orang yang nopo iri dan nopo dengki. Aja diomong-omongke. Ngimpi ku. Artinya begitu sampean ngimpi ngene, sampean wis tau ngaji kitab takbirur ru'ya, wis api elek simpen ae nang ati. Seraya berdoa, mudah-mudahan nek apik ya muga-muga dadi kenyataan, nek kira-kira elek ya muga-muga direksa dening Allah Subhanahu wa taala. Aja dituduh-tuduhke wong. Nggih. Niku. Lah, Sayyidina Hamzah itu juga telah masyhur bahwa beliau adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dibuktikan suatu ketika sekitar Jabal Uhud itu banjir. Ketika terjadi banjir bandang, karena memang kuburan di Arab itu adalah di tanah yang berupa pasir. Pasir itu nek keneng banyu yo gampang kentir, gampang apa ilang. Sehingga pekuburan syuhada Uhud itu kena banjir bandang. Barang keneng banjir bandang, akhirnya jasad para syuhada Uhud itu banyak yang kelihatan. Salah satunya adalah jasad Sayyidina Hamzah. Sehingga udah banyak orang yang tahu bahwa ternyata Sayyidina Hamzah setelah ribuan tahun meninggal dunia, jasadnya masih utuh. Jasadnya utuh, bahkan darahnya masih seger. Ya. Kuku-kuku nggih ndawani, rambutnya nggih mboten rontok, seperti masih baru saja meninggal. Ya. Sehingga itu semua meyakinkan atau bisa jadi bukti bahwa benar apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, bahwa janganlah engkau menyangka bahwa orang-orang yang mati di jalan Allah itu adalah orang yang nopo mati, karena sesungguhnya mereka adalah masih nopo hidup. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Orang-orang yang matinya mati syahid, ya, niku hakikatnya mboten meninggal, ya. Hakikatnya beliau masih hidup, ya. Dan beliau masih diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Maksudnya dikai rizki pripun? Ya setiap harinya masih dikasih makan. Ya. Bahkan dalam satu keterangan disebutkan hamba-hamba Allah yang soleh atau orang yang mati syahid itu bersemayamnya itu nang telie manuk. Ruhe orang-orang yang mati syahid itu belum diangkat ke surganya Allah, jadi masih bertempat di telih-telih yang manuk, ya. Manuk sing warnane ijo, ya manuk itu maburono maburine keliling, dan setiap harinya masih dikasih makanan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya banyak wali-wali Allah yang kadang-kadang begitu dibongkar jasadnya masih utuh, wajahnya masih seger, ya, kuku-kukunya masih iso tambah dawa kaya wong sing isih urip ngoten niku. Salah satunya adalah jasad Sayyidina Hamzah.
kondisinya seperti itu viral di media sosial, di YouTube itu jasad Sayyidina Hamzah. Insya Allah. Nah, seperti yang saya katakan kemarin, salah satu yang menyebabkan Jabal Uhud itu bergetar, itu adalah ketika jasad Sayyidina Hamzah mau dipindah dari seputaran Gunung Uhud, mau dipindah ke makam nopo Bakti. Ndredeg nggak terima. Cara iso krungu suarane ngono, aja men, iku nang kene ae. Gak usah dipindah-pindah. Sehingga bergetar kaya nang lindu ngoten niku. Sehingga Kanjeng Nabi kemarin saya katakan, Kanjeng Nabi mengatakan hadzal jabal yuhibbuna wa nuhibbuhu. Gunung Uhud itu gunung yang mencintai kita, kita juga mencintai gunung nopo Uhud. Niku kelebihan Sayyidina Hamzah. Yang terakhir ya sama seperti kemarin, ada seorang sahabat yaitu yang bernama Syekh Mahmud Al-Qurdi. Apa sahabat apa bukan ini ya, yang jelas seorang ulama yang namanya Mahmud Al-Qurdi. Beliau suatu ketika ziarah di Syuhada Uhud. Jadi komplek pemakaman Syuhada Uhud itu tidak luas ya, karena hanya beberapa ratus sahabat yang dimakamkan di situ. Niku kondisi pemakamannya rotot toh, betul enten batu nisan sama sekali. Pokoknya kaya tanah padang pasir roto ngoten niku. Ketika ziarah ke situ seperti biasa uluk salam. Assalamualaikum ya Sayyidina Hamzah. Jadi saene ngoten niku uluk salame enten sing mulya ngoten niku per orang. Jadi pertama ya assalamualaikum ya ahlad diyar atau ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya Sayyidina Hamzah. Assalamualaikum ya Sayyidina sapa meneh disebut siji-siji. Karena di komplek Jabal Uhud itu orang-orang yang meninggal di situ itu ditulis satu persatu. Sok sampai nek kesempatan rono diwaca siji-siji. Assalamualaikum ya Sayyidina Hamzah. Assalamualaikum ya Sayyidina sapa meneh, terus diwaca siji-siji. Nah, ketika mengucapkan assalamualaikum ya Sayyidina Hamzah, Syekh Mahmud Al-Qurdi mau cetha samaan muhaqqaqan. Dia cetha krungu jelas, krungu swara sing swara mau jawabi salame Syekh Mahmud Al-Qurdi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki menunjukkan bagian terpenting wong nek ziarah itu adalah ketika sing diziarahi enten teng kuburan. Kula bola-bali nate mireng saking tiang-tiang sing rodok ngertos tentang ngoten-ngoten niku, bahwa bagian tersulit kita ziarah itu adalah ketika kita ziarah niki sing diziarahi berada di tempat. Karena yang sering niku banyak orang ziarah ning sing diziarahi mboten teng griya, bahasane ngoten niku. Mboten teng kuburan niku. Karena nopo? Karena alam kubur itu ternyata mirip-mirip seperti alam ketika kita masih hidup di alam nopo dunia. Mereka punya agenda, punya acara. Ahli kubur itu setiap Jumat atau setiap hari apa, seminggu sekali atau sebulan sekali, dia itu
punya agenda keluar untuk kumpul-kumpul karo ahli kubur liya. Nggih. Kayane ya ana keburenan barang kayane. Tapi ngoten niku nggih bener. Cuman jangkauannya lebih luas dari manusia yang masih hidup. Yeah. Sehingga menurut Habib Umar Al-Mutahhar Semarang, niku wonten amalan ijazah sing ketika kita baca, ketika kita ziarah itu Sohibul Makbaroh niku wangsul kemudian nemui kula panjenengan kabeh sing napa ziarah. Dadi wonten wiritane, wonten amalane. Kula nate ziarah kalih Pak Lek kula sing teng Jawi di Kebumen. Niku nek Sohibul Makbaroh mboten teng griya, maksudnya mboten teng kuburan niku. Itu wiritane kaya gur lah sediluk ngono ae. Barang wis sediluk terus ngomong. Kowe ngerti enggak? Aku ngopo mau gur sediluk. Lah ya mbuh aku ya ora beto ngerti ngoten-ngoten niku. Nah, kok Sohibul Makbaroh ora nang omah. Waduh, matin gue iso ngerti ora nang omah barang. Iya ora nang omah, dadi pas tindakan ora ono iku. Yes. Terus nanti nang gone Syekh napa? Abdul Kahfi awal tuh niku di daerah Kebumen sana. Nggih. Dilalah pas ziarah niku kok terus ana semritit mambu minyak wangi. Sreng no mambu minyak wangi. Barang wis rampung ziarah ngomong meneh karo. Kowe ngerti enggak? Mau mambu apa? Ya mambu minyak wangi lah kayaknya kaya mambu srepet-srepet. Iya. Ya, sebab sing duwe kuburan niku wonten teng griya. Model-model ngoten niku. Lah sing mustajab niku nek pancen ziarah sing diziarahi wonten teng dalem. Iku sing mandi tenan. Artinya terjadi komunikasi sing sehingga dengan komunikasi itu muncullah wasilah. Wasilah doa kita yang kita panjatkan akan dibantu oleh Sohibul Makbaroh disuwunke kalih Allah Subhanahu wa taala. Ya padha karo dhewe nek isih urip lah sowan mbayaine ora nang dalem. Mbayaine ora nang dalem ya nganggur. Apa yang mau kita sampaikan? Sampeyan arep tahlilan maca la ilaha illallah sampai jumbul-jumbul wis duwe ra nang omah. Beda ketika Sohibul Makbaroh berada di situ di kuburan, kita baca kalimah thayyibah, ini baru nyambung sehingga doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti ini. Uluk salam langsung dijawab karena memang yang ziarah hamba Allah yang soleh sing diziarahi pas teng dalem sehingga salam we langsung dijawab dening Sayyidina Hamzah. Yes. Itu bagian terpenting biar kita tahu bahwa ternyata ziarah kubur itu sama dengan kita sowan datang para masyayikh sing tesih napa gesang. Dan lha apa pentinge sih udah tak ngono-ngono barang lho. Ya penting ya. Sebab yang harus kita yakini dan harus kita napa jenengane perhatikan niku wonten pengendikan ngeten iki bahwa ulama yang sudah meninggal dunia iku asyaddu ihtimaman ala jami'i ummatihi atau jami'i talamidihi wa tilmidatihi. Perhatian seorang yang soleh
ketika beliau sudah meninggal dunia itu justru lebih memperhatikan, lebih napa bahasane perhatian dibanding ketika dulu beliau masih napa hidup. Pentingnya. Contoh misalkan nanti Tegarjo lah mensaman enak lemaham. Mbah Khudori dulu waktu masih sugeng itu sangat perhatian dengan santri-santrinya, ngaji raneng digoleki, jamaah subuh urung padha kumpul kabeh digugahi. Itu salah satu bentuk perhatian beliau terhadap murid-muridnya. Tapi setelah beliau wafat justru beliau lebih perhatian dibanding waktu dulu masih hidup. Jangan disangka Mbah Khudori wis nang kuburan terus jor klowor karo santrine niku mboten. Justru sekarang beliau lebih perhatian dengan santri-santrinya yang masih hidup. Walaupun beliau sudah meninggal nawa dunia. Makanya salah satu wasiatnya yang sangat menarik adalah beliau pernah wasiat, sing sapa wonge ngatamno Quran nang kuburanku mongko tak dongake muga-muga ilmune napa manfaat. Wasiate Mbah Khudori. Mila saiki kuburane enggak pernah sepi. Sampai sekarang santri Garjo itu di luar jam-jam pelajaran wajib, kebanyakan santrinya pasti tadarus Al-Quran di kuburan beliau. Dan alhamdulillah terasa betul manfaatnya. Rata-rata alumni Garjo itu adalah mudah diterima oleh masyarakat. Walaupun rapatok pinter tapi mudah diterima. Itu salah satu pertanda ilmunya manfaat. Niku asyaddu i'tinaan ba'dal maut. Demikian juga wali-wali yang lain. Mbah Maimun juga seperti itu. Mbah Maimun dulu ketika waktu masih sugeng perhatian betul dengan santri-santrinya. Sekarang sudah wafat, saya nemen perhatian terhadap santri-santrinya. Andalane diantaranya nggih menika Yasin napa Fadilah. Yasin Fadilah andalane Mbah Pondok Sarang niku Yasin Fadilah. Tambah kita mendoakan beliau, beliau juga akan tambah mendoakan kita. Mudah-mudahan manfaat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. La yasalli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habib alladhi tarja syafa'atu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.